dito na si Papa, oh. Sige na, sige na. Ayan. Si Papa, oh. Papa. Papa, dito na si Papa. Nakipaglaro siya sa akin, baby. Baby, ah. Dito na si Papa. Hindi. Papa, dito na si Papa. Hi, baby. Hi, Amy. Ay, mumulat siya. Mumulat, oh. Mumulat niya yung baby. Hi, Amy. Nakatulog siya, baby. Hi, baby. Baby.